Гитарист пек музыка инструментне тытса кӗвӗ каламалла, анчах гитарӑсӑр. Шупашкарта юрӑ-кӗвӗ кӑмӑллакан ача-пӑча чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнма юрлама пӗлни те, музыка хатӗрӗпе туслӑ пулни те кирлӗ мар. Чи пӗлтерӗшли – шухӑш вылявӗ тата артист туйӑмӗ пурри. Хӑйне евӗрлӗ ӑмӑрту мӗнле иртнине Юлия Адюкова сӑнарӗ. Сцена ҫинчен гитара сасси илтӗнет, анчах ҫамрӑк артистсен аллисенче музыка хатӗрӗ ҫук. Ҫапларах асамлӑх хуҫаланать те чемпионатра. Хӗрачасемпе арҫын ачасем гитара калама пӗлмесӗрех хӑйсен ӑсталӑхне илӗртӳллӗ хусканупа, кӑмӑл-туйӑмпа тата шухӑшлав вылявӗпе кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Ҫак хӑйне евӗрлӗ чемпионата 1996 ҫулта Финляндире пуҫарнӑ. Шӳт евӗр йӗркеленӗ ӑмӑрту паян тӗнчипех паллӑ. Шупашкарта та ӑна кашни ҫулталӑкрах икӗ хутчен ирттереҫҫӗ. Унта ачасемпе пӗрлех вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те час-часах хутшӑнать. Пӗрре пӑхсан ӑмӑрту ҫӑмӑл пек, анчах тӗплӗн хатӗрленмесӗр пулмасть. Сцена ҫине тухиччен артистӑн ятарлӑ юрӑ суйламалла, вун-вун репетици ирттермелле иккен. Шухӑшлав вылявӗн ӑсталӑхне пӗччен те, ушкӑнпа та кӑтартма юрать. Музыка хатӗрӗсем пуҫра шухӑшласа кӑларнисем ҫеҫ, ҫапах та чемпионат парнелекен кӑмӑл-туйӑм кашнинех чӑн-чӑн савӑнӑҫпа хавхалану парнелет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Лисицын.